Донецкӕй уазджытӕ ӕрфысым кодтой Ирыстоны. Сты ӕвзонг спортсментӕ. Нӕ республикӕйы сты ӕртӕ къуырийы, ӕмӕ се нкъарӕнты дзӕкъулы бынат нал баззад. Сывӕллӕттӕ цӕрынц алӕмӕты ӕрдзы хъӕбысы. Уый сын сӕ тыхыл тых ӕфтауы. Абон та сын сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуыл экскурси. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Уӕвгӕ, сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ рӕстӕгмӕ сармадзанты нӕрын ӕмӕ нӕмгуыты хситт кӕй нал хъусынц. Нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг равдисынмӕ мах дӕр цӕттӕ стӕм. Автоматтӕ ӕмӕ бомбӕты гӕрӕхтӕй дард. Донецкы сывӕллӕттӕ дӕрддзӕф сты ахӕм мыртӕй, сӕ фӕстаг бонтӕ ӕрвитынц хъӕлдзӕгӕй. Тынг ӕхсызгон сын у, рудзгуытӕй сӕм нӕмгуыты къӕр-къӕр кӕй нӕ хъусы. Цытӕ бавзӕрстой, уый сын сӕ зӕрдӕтӕ срисын кӕны. Цӕгат Ирыстоны сын сӕ уды хъӕдгӕмттӕ бадзӕбӕх кодтой, ӕдас ран кӕнынц тренировкӕтӕ, тезгъо кӕнынц ӕрдзы хъӕбысы. Сӕ цӕстытӕ нӕ исынц Ирыстоны алӕмӕты ӕрдзӕй. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты ирон чъиритӕ, куыд кӕнгӕ сты, уый сын равдыстой. Абон та Дзӕуджыхъӕуыл ӕрзылдысты. Ӕнӕмӕнг ахӕм цау ӕнӕбафиппайгӕйӕ нӕ баззад. Хъӕлдзӕгӕй йыл сӕмбӕлдысты. Экскурси сын сарӕзтой республикӕйы адӕмты хӕлардзинады хӕдзар. Бафыстам Донецкы ирон адӕмы диаспорӕимӕ Алани хуины. Уыдонимӕ бафыстам ахӕм договор, кӕдонӕй мах кӕрӕдзимӕ цӕудзыстӕм, кӕрӕдзийӕн цыдӕр, цыдӕр, цыдӕр ӕндӕр ӕндӕр мадзӕлттӕй ӕххуыс кӕндзыстӕм. Мӕ мах уыдыстӕм Тамискы дӕр кӕм улӕфынц, уырдӕм ацыдыстӕм нӕ иннӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттимӕ ӕмӕ сын уым раарфӕ кодтам. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ Ирыстонмӕ ӕрбафтой, уый тыххӕй бирӕ тыхтӕ бахардз кӕнын бахъуыд. Тынг бацархайдта Битарты Вячеслав дӕр. Ирыстоны цардысты Тӕмисчъы санаторийы, ӕркастысты сӕм дохтыртӕ. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы фесты ӕртӕ къуырийы. Донецкы ирон адӕмы ӕхсӕнады минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕм фӕстаг хатт не рцыдысты. Баныхас кодтой адӕмты хӕлардзинад бынӕттон хӕдзаримӕ ноджыдӕр ӕмгомдӕрӕй кусын. Хъуамӕ адӕмы ахастытӕ кӕной фидардӕр. Ӕркодтам немӕ сывӕллӕтты улӕфынмӕ. Ам тынг дзӕбӕх балӕггад кодтой сывӕллӕттӕн. Стыр бузныг амы хистӕртӕн. Стыр бузныг президент Битаровӕн дӕр, кӕй ӕрхуыдта сывӕллӕтты. Ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕд ӕрхоной, уӕд-иу мах алыхатт дӕр ссӕудзыстӕм. Ахӕм улӕфӕн рӕстӕг сын пайда уыдзӕн. Спортсментӕ ног тыхтимӕ ацӕудзысты хӕдзармӕ. Фӕнды сӕ райгуырӕн зӕхмӕ, фӕлӕ Ирыстон дӕр бауарзтой. Йӕ нывтӕ йын цӕрӕнбонтӕн сӕ зӕрдыл дардзысты. Сывӕллӕттӕ ма уыдзысты Цӕгат Ирыстоны хсӕз боны, фендзысты ма Фыййагдон ӕмӕ Цъӕй. Балц аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ скӕндзысты алцыдӕр, цӕмӕй сӕ иннӕ аз дӕр бацӕуын бафӕнда. Плиты Хетӕг, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕртты.